أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأشار المصنف رحمه الله بذلك. Dan memberi pahaman oleh pengarang kitab dengan kata-kata bahwasanya orang yang tidak melihat kisah Allah di alam semesta dan ada yang melihat itu ila ikhtilafi ahwali arbabil musyahadah. Pertama, Sidin memberi pahaman berbeda-bedanya hal hati arbabil musyahadah, ashabil musyahadah, orang-orang yang memandang Allah bisyuhudihim, dalam pandangan hati mereka. Faminhum, satu setengah daripada mereka, man yusyahidu al-mukawwin, orang ini sudah selalu mengingat kisah Allah. Misalnya inyahatan bebijim, misalnya inyahatan kada bebincalak bepijim mata, dalam hatinya sudah memusyahadahkannya Allah itu ada, Allah itu kuasa, Allah itu sempurna. Qoblal akwan, sebelum matanya melihat lawan alam semesta, ya diumpamakan bebijim. Fa idza waqa'a basaruhu ala syai'in, apabila memandang oleh matanya misalnya kepada sesuatu, kahayawanin, ada melihati kambing kah, sapi kah, atau lain-lainnya, syahada, inya itu meneruskan pandangannya. Apa nang diteruskannya? Qiyamal haqqi, ya, perbuatan Allah bihi, dengan itu binatang nang dilihatnya tadi, wa zuhurahu fihi, dan hadir serta zahirnya Allah dalam binatang tadi. Jadi saat inya bepijim, ujar inya Allah itu ada. Saat inya bepijim, Allah itu kuasa, Allah itu sempurna. Pak melihat, dibukanya mata, melihat kambing, nipang buktinya. Nipang buktinya. Inya melihat dengan kambing tadi dingaraninya bukti. Bukti Allah Ta'ala ada, nipang. Jadi Allahnya nang diutamakannya, bukan kambingnya. Allahnya nang diutamakannya, bukan kambingnya. Jadi nampak di kambing tadi Allah sempurna, nampak di kambing tadi Allah kaya. Nah, memandang Allah sebelum, ya, melihat sesuatu. Satu, wa annahu al-muharrik wal musakkinu lahu, dan Allah lah yang siap menggerakkan, siap mendiamakan lawan ini kambing. Jadi belum ada lagi kisah kambing di otaknya,
inya meneruskan pandangannya Allah itu nang maadakan ini, Allah itu nang menggerakkan, Allah tupang bedahulu diandaknya. Nah, qabla ayyakhtura lahu kaunuhu adamiyan aw syatan tawilan aw qasiran ila ghairi dzalik. Sebelum timbul bahasan dan khabar lahu baginya, bagi si nang memandang kaunuhu sebelum terbahas oleh keadaannya itu manusia kah, kambing kah, panjang kah, handap kah, warnanya apa, panjang pendeknya berapa, itu belum terbahas. Nang bedahulu dibahasnya, nah Allah ada, Allah yang menggerakkan, Allah yang mendiamakan. Jadi bedahulu kisah Allah, belum lagi kisah nang dilihatnya. Nah itu ada kayak itu, kayak pian juga tuh. Tahayal sudah lawan Aci Lenor misalnya, siang malam pagi sore, ya Allah. Lalu Aci Lenor tadi video call, nah lalu cungol Aci Lenor di HP pian, pupur dingin. Saat pian membuka tuh, pian kada membahas HP-nya, menitnya berapa. Pokoknya nang pian cangang itu Aci Lenor. Tanpa sebelumnya masuk pembahasan berapa menit, dan ini dan itunya. Ada manusianya kayak itu. Wa minhum, nah setengah daripada orang pulang man yusyahidu dzalika ay al-mukawwin. Orang ini memandang akan kisah Allah mukawwin ba'da kaunihi hayawanan, setelah dulu membicarakan ini ngarannya kambing. Kambing ini batisnya 4, batu asalnya kadadah. Nah, jadi adanya ini diadakan oleh Allah, ada juga, tapi hasilnya tetap berujung apa? Malihat. Entahlah, ujung kisah malihat lawan Allah. Itu nang bebuhan kita nih, nigin dah nu sangkot. Melihat kambingnya sudah, kambing itu nang masuk ke hati. Ada kawan menyepak kambing. Nah harusnya kambing itu jembatan untuk melihat Allah Ta'ala, harusnya. Walaupun melihat dulu lawan kambing, imbah itu lalu imbah sudah terbahas kambing, mencari mananya Allah Ta'alanya. Nah, jadi kuncinya tuh satu aja, hati kita nih hendak apa gerak. Nah, ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Kalau dasar niatnya, sukanya hendak melihati kisah Allah, insya Allah mau sebelum ke mau sesudah ke, insya Allah wa anna ila rabbikal muntaha, ujung kisah akan mencari dan menemukan lawan kisah Allah tadi. Tapi bila kadada hendak, nangaran din kadada hendak, kayak apa aja tanda-tanda Tuhan itu nampak dan nyata, tanda-tanda itu kada menambusakan hati kita. Kenapa kada tambus? Kitanya kada hendak. Kitanya memang kada hendak. Jaka hendak tembus, manjada wajad. Nah, jadi diniat saja. Hendak apa? Hendak melihat kisah Allah, ayo ya, terbuka aja.
Ya kah? Ya kah? Wa minhum, setengah dari mereka pulang ada, ingat juga ngarannya, tapi caranya mengingat. Man yusyahiduhu, orang ini memandanghu akan mukawin ma'ahu ma'a syai'in tadeh. Nah, beserta beimbai. Jadi melihat spion langsung melihat acil di dalam spion, tapi tetap hukumnya melihat. Wa minhum man yusyahiduhu, setengah daripadanya pulang melihat lawan kisah Allah tadi, fihi, di dalamnya. Artinya seperti TV lalu layar timbul, melihatlah inya. Nah, semenyaan itu wa huwa dzarfun, istilah qablu, istilah ba'du, istilah ma'a, istilah fi, itu dzarf. Tapi muttasaun adalah memakai ilmu majas, bukan hakikat. Artinya dimajaskan. Jangan diartii, fihi Tuhan belum. Ya, kalau mengerti bahasa asal fihi itu belukuk. Kalau mengerti asal ma'ah itu begendeng. Yalah. Nah, ya. Nah, ba'da itu berarti imbah alam hanya ada Allah Ta'ala, bukan begitu. Ini adalah bahasa yang mutasyabihat, disambat namun maksudnya adalah yang sesuai dengan Allah Ta'ala, bukan sesuai dengan bahasa kita. Nah, itu nanti. Nah, jadi hasil dulu. Nah, wahada taqribun lil afham, bermula ini hanya memudahkan dan menghampirkan agar ada rasa, pahaman, rasa. Jadi memudahkan. Wa illa fahadha amrun, kalau kada sebenar-benarnya ini amrun, satu masalah, la yudraku illa bidzauq. Semua itu kada kawa didapat kecuali dengan hati. Dengan hati. Kada kawa masing-masing. Nah, justru karena itu pertama tujuan kita hidup ini apa? Nah, yaitu katujuh malihati kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lebih mengutamakan di dalam hati ini katujuhnya tuh modelnya melihati, nang katujuh dilihat itu apa? Kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai di diri kita pun kita melihati kisah Allah Ta'ala itu tadi. Kedada terpikir di hati kita untuk ketujuh melihati kisah yang lain. Itu dulu dasar. Allah sekedar memudahkan paham untuk mencoba memasuki perasaan, sekedar memudahkan paham, takrib lil afham, memarakakan, menghampirkan, memudahkan lawan paham. Setelah kehendak hati kita menuju Allah, modal kita untuk menuju Allah qatlun nafsi, yakni bitabarri anil hauli wal quwwati. Kita harus menghilangkan kisah diri, yaitu cara menghilangkannya bitabarri anil hauli wal quwwah,
kedada merasa sedikit pun diri kita ini punya kisah dan cerita. Itu cara membunuh. Faqtulu anfusakum fataba alaikum. Nah, lalu hadis Rasulullah, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa bujur mengenal kisah dirinya ini apa, setelah bujur mengenal kisah dirinya ini apa, arafa rabbahu, inya baru tahu kisah orang yaitu Tuhannya. Lalu sederhana Imam Al-Ghazali memisalkan, ada seorang pelukis melukis di atas kain atau kertas lukisan keindahan tentang apapun, alam apakah. Hasil dari lukisan bungas dan bagus. Nah, di sebelahnya ada cermin bersih, terang. Saat lukisan tadi berhadapan dengan itu cermin, maka nampaklah di cermin tadi ada lukisan. Jujur kah? Ya kah? Nah, kala si cermin dipadahkan ikam nih berisi awak ikam nih lukisan. Apa ujarnya? Kedada. Ikam melukis diri ikam dengan lukisan yang indah. Dasar batin pasangnya ndelawani kedada. Inilah cermin yang sadar diri, cermin yang memahami diri. Seapapun pujian orang bahwa jar urang cermin melukis, cermin punya lukisan, melukis dan punya lukisan, ujar cermin kadida. Nah, paham dulu tak? Kita diumpamakan cermin itu. Kita. Nah, jadi yang nampak dalam diri kita ini dari ujung rambut sampai ke ujung batis ini adalah lukisan yang nampak, bukan kita yang melukisnya, bukan kita yang memilikinya. Semua yang di awak kita ini seperti yang di dalam cermin. Si kitanya harus menyadari aku kada melukis. Terus ini pak bujur ya ada di diri unda je cermin, tapi lain unda nang melukis. Terus ujar si cermin, ini lain ampun unda, walaupun ada di diri unda. Dalas betimpasan dalawannya cermin. Ini yang dimaksud man arafa nafsahu. Siapa bujur mengenal dirinya, kada kawa apa-apa dan kada beisi apa-apa, arafa rabbahu, maka inya pasti sadar bahwa ini lukisan bukan ampun inya, bukan gawian inya, tapi gawian orang dan ampun orang. Mudahan paham. Nah, jadi ini dulu modal kita. Jadi waktu Allahu Akbar, ya, dulu di zaman Imam Al-Ghazali mungkin alat yang paling bisa takrib lil afham, memudahkan paham adalah lukisan. Dulu itu permisalan sesuai zaman, ya. Nah, sekarang permisalan naik ke derajat alat canggih. Zaman sekarang itu ada siaran melebihi dari lukisan.
bergerak lagi. Ya lah, bepender lagi. Ya lah. Ambil dulu nang besiwara aja. Siwara aja. Apa? Radio. Radio yang alim kada akan ujuk dengan dirinya ketika inya mengaji. Jujur kah? Asal alim si radionya nih. Turun ke majelis juga nih. Karena inya menyadari sesadar-sadarnya lain inya nang mengolah Yasin itu terbaca, dan ini bukan miliknya. Terus siapa yang mengaji? Siapa yang mengaji? Si Fulan misalnya. Itu siapa radio mengenal dirinya dengan sebenar-benarnya, maka inya kenal siapa nang sebujurnya mengaji. Itu radio nang mengaji. Mun radio kada mengaji, radio ujuk. Anehnya mengaku unda mengaji Yasin, unda membaca Yasin, naik lagi ke alat canggih berikutnya, TV. Maka sebelum TV itu hidup, itulah TV. Bisa apa? Lalu TV tadi ditakluki oleh jaringan. Itu aja. Muncullah di TV tadi, nah, artis berjoget. TV nang mengaji, itu aja. Ini TV tapi mengaji, TV-nya. Inya tidak pernah di dalam hatinya merasa mengolah siaran. Dan ini bukan cerita dirinya. Dan ini bukan miliknya. Nah, lalu ke kita. Allahu Akbar, ini siaran. Sedangkan awak kita ini TV nang menyiarakan. Jadi siaran ini siaran apa? Siaran kisah Allah. Nah, kada kisah TV. Dalam TV itu kada ada kisah TV, nang ada kisah artis. Nah, itu TV nama ngaji. Nah, justru karena itu, mari kita mencoba untuk tafakur dan merenung di saat nang malamkah, jam kosong lah. Allahu Akbar. Coba sembahyang 2 rakaat. Bahwa nang di awak kita ini siaran. Dulu misalnya lukisan. Nah, tuh zaman itu kadada alat canggih kayak TV. Kadada alat canggih kayak nang video. Sekarang alat sudah canggih, banyak misal nang memudahkan paham, tapi takrib lil afham, sekedar memudahkan paham. Allahu Akbar. Musyahadahkanlah olehmu bahwa takbir yang tadi kamu baca itu siaran. Yang siaran itu menyiarkan kayak apa Rasulullah sembahyang. Adalah kisah kita. Nah, itu aja. Allahu Akbar. Nah, mengaji fikih dulu. Allahu Akbar. Nah, ini kada ni ano heng. Ya lah. Ngaji fikih dulu atau ong aeng. Kada aeng. Orang hanya masuk Islam sakon itu. Andakan tangan, ini siaran nang bergerak. Ini siaran nang bergerak, nang nampak, nang kawa dilihat. Dulu lukisan. Oke, zaman itu memang kededah, gambar pun belum ada.
Yang ada paling gancang lukisan. Paling gancang. Jadi jaka hidup Imam Ghazali nih di zaman ini karangan sidin bisa dimisalkan sidin tipe. Andakan tangan, baca Fatihah ulang, mun sembahyang zuhur. Iya. Boleh. Nih gimana? Karena bacaan Fatihah satu bujur, kedua didengar telinga mun waras. Taklah lawan kadada hujan nang labat. Rumah seng. Ya Allah ketawa kita atau bunyi dangdut keempat penjuru rumah arahnya kok ada seorang nggak pulang, nah itu sudah seadanya aja. Nah bilang bismillah iya boleh ahad. Ini palsu siarannya, palsu. Lukisan mulanya palsu ada Pak Yo. Yalah. Nah. Ini awal. Jadi yang jelas seperti TV sadar, seperti radio sadar bahwa ini siaran bukan untuk dirinya, tapi untuk orang lain. Jadi munculnya bunyi mengaji bukan cerita radio yang muncul. Ya jelas siapa yang mengaji. Jelas. Paham? Mudahan tawa. Memudahkan paham itu. Mudahan tawa. Artinya menghampirkan paham itu. Nah. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Kita merasakan bahwa ini siaran bukan ke kita. Lain siaran yang kisahnya nih ke kita ke dada. Ini siaran menunjukkan ke orang lain. Nah, ke dada di kita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin dan seterusnya. Nah itulah. Tes 2 rakaat aja sembahyang kedusah nang 20 dalam 2 rakaat tuh nah anu berapa waktu siaran muncul berapa nang besamut TV ini tuh aja nang besamut berapa nang muncul berapa. Nah misal besamut serakaat berarti nang besiaran serakaat aja. Ambil pulang 2 rakaat, ulah tatambal lawan nang rakaat tadi. Ya, tes coba tengah malam, bakal ada kakaruan muring juga. Pada umut kada kakaruan garu begaru. Baik bawa tes latihan Allahu Akbar. Makin dengan sholat kita melihat siaran Sayyidina wa Habibina Muhammad. Ya, wa ju'ilat qurratu aini bis-shalah. Nah, ini ya, kawa kada membayangkan dulu hampir akan paham menjadi deh nangkap TV tadi. Nah, jadi jaka kada orang tuh menyiarakan di awak kita ini barang benda mati yang kada ada apa-apanya menyesaki wadah benar. Sebenarnya kita nih sebagai mubhar atau mahal tempat untuk menyiarkan tentang itu tadi. Tentang apa? Tentang orang, bukan tentang kita. Masya Allah. Jadi mun guru semen berucap alam semesta ini kayak TV pasalah. Nah, karena zaman TV muncul, bahari lukisan. Ini TV, nah, jadi awan bergerak siaran. Tuh siaran apa?
Siaran tadi panggilin si Anang bah. Nya siaran, si Adul, si Anang, si Arang tadi bang. Nah, yanang afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat dan seterusnya. Mudah-mudahan. Yang penting tahu nih siaran nang dibahas nih menyiarakan apa gerak. Ini menyiarakan apa? Nah, kalau sudah siaran muncul, film sudah main, siaran muncul, yang disiarkan siapa? Maka orang itu akan memandang dan mengitihi. Jadi biasanya kan jakannya balung main bol, dudukan di pelataran berokokan lawan makan wadai dulu. Bapaya mulai sudah peluit ditiup, TV mulai menyiarkan siaran langsung nih. Ya Allah, AC Milan lawan AC Lirus main. Masukkan majalah gitu, hobi misalnya. Lalu cenang lagi kada TV-nya pang, siarannya itu nang dicengangi. Jelas paham? Kita seperti TV tidak pernah merasa bisa menyiarkan. TV tidak pernah punya cerita tentang siaran. Siaran tentang gunung, siaran tentang artis, siaran tentang ini dan itu siaran gunung, siaran artis, bukan siaran ada tentang TV. Jadi Allahu Akbar, siaran orang. Ini siaran yang arah panahnya ke orang, bukan ke kita. Bismillahirrahmanirrahim. Jelas? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Serakaat siaran muncul, rakaat kedua bersamut TV. Jadi bila zuhur 4 rakaat, serakaat aja siaran, 3-nya paksa menambali lawan langsung. Menutupi supaya nang keempat, jadi ada siaran. Ada siaran. Nang sallu kama ra'aitumuni usalli. Jelas kan? Paham menjaga? Lalu 2 rakaat dapat serakaat 2 rakaat pulang dapat serakaat 3, 2 rakaat pulang dapat serakaat 4. Nah, sembahyang ini baru nang tuntung nang wajib. Kita belum sembahyang sun. Walau tadi 6 rakaat sudah sembahyang sunatnya, tapi jadi tatambal bagi nang wajib. Hingga di dalam Hidayatus Salikin, Syekh Abdus Samad Palembang berkata bahwa sesungguhnya sembahyang sunat di mata ahli tasawuf muakkad seberat. Ini tambah, apalagi hatan keempat rakaatnya besamut. Ya tugul nyemitihina. Tugul jemiti mahadang supaya timbul siaran nih sealinya anten terculuk ke bawah rumahan medai sinyal kada timbul anten salah andak arah kada bujur ya nang sikung naik ke atas tok bujur akaan bini di bawah ya kemanya ya belum ya kemanya belum ya TV-nya di bawah ada hidup belum mai. Masya Allah. Jadi rubinian kalalakian coba bawa sunayang tah. Ya Allahu Akbar. Nah, hikmatnya, cirinya mun sudah kita ini sadar bahwa di awak kita, di langit, di bumi ini siaran orang menyiarkan tentang dirinya, tentang kisah inya, yang siaran itu bergerak, hidup, tampil langsung
kulla yawm huwa fi sya'n. Siaran itu live. Wah, Inggris guys. Langsung. Nah, insya Allah. Kalau ini kisah orang, apa tugas? Tugas apa? Memuji dan kagum dengan orang. Asik memuji dan kagum, tidak ada waktu sedetik pun berpikir untuk minta dipuji. Kedada sedetik pun waktu untuk berpikir aja kedada. Hendak minta dipuji, hendak minta disanjung. Tidak ada selain Masya Allah. Allah, mau luar biasa. Wah, melihat jangan di TV itu artis lah. Itu pujian. Terlupakan kisah diri, tertinggalkan kisah diri. Namun masih lagi hendak minta puji, hendak berkisah-kisah tentang kelebihan diri, itu baru ciri kedua. Nah, mudahan paham. Jelaslah, jelas. Baik. Ini asal paham aja dulu. Nah. Jadi latihannya sembahyang aja gena, sembahyang Allahu Akbar, siaran langsung, ada kegampangan Allah, lalu ada istilah Allah betajalli, ada istilah Allah menampakkan kisahnya, lalu yang nyaman bagi alat canggih sekarang, ya Allah menyetel siaran tentang dirinya yang nampak di alam semesta, bagaikan alam semesta ini TV yang menyiarkan gambar hidup bergerak, berdiam dan seluruhnya. Mudahan. Nah, jadi mula-mula yang harus kita jalani qatlun nafsi, hilangkan kisah dirimu, bitabarri anil hauli wal quwwah. Jadi berani ya. Jadi sembahyang tengah malam 500 rakaat. Kadada esoknya anak berpikir bekesah so kadada, karena hati sibuk memuji dengan siaran itu. Karena hati sibuk kagum dengan siaran itu. Nah, lantaran yang dilihat ini adalah makhluk, maka Allah dengan prosedurnya memberikan jalan dan cara bahwa pandanglah itu madharku, pandanglah itu gawianku. Lalu di dalam jalur dan jalan ittiba bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cungulakan naik kisah sidin. Nah, cuma jangan mintulah Allahu Akbar. Nah, nampak benar siaran Nabi. Nyotahulah undani pang nabinya. Nah, maka tadi kedada kisah, maka tadi kedada cerita. Kenapa jadi maka ini lalu pindah mengeluar aja, mbah mengeluarnya kayak ini. Nah, nyatahulah ya, nyatahu ada ini rahasia aja pangnya. Unda tuh pang nabinya bungol. Ini manusia paling bungol. Jangan tuh sampak kebungulannya ini, sampak kebungulannya. Kadang mau, jangan ada kisah itu aja. Bila kada ada kisah, kada terpikir berkisah-kisah. Umrah tiap hari kan enak kisah. Apa nanti kisah kan? Kada siaran segan seorang. Artis kada, bintang film kada, kada ada. Nang waktu untuk siaran segan seorang tuh kada ada. Oh, timbul kagum. Nah, lalu saking kagumnya memuji. Apa pujian? Lahirlah maulid. Nah, oleh karena itu orang yang baca maulid, apalagi tahu artinya, itu adalah muntungnya suatu saat digunakannya memuji dengan muntungnya. Adapun utak dan hatinya telah asik setiap saat dan waktu memuji Rasul. Kagum, salut dengan kehebatan, kebesaran. Apalagi baca manakibnya orang soleh,
akhlak mereka begini begini begini. Allah, kita hebat Rasulullah. Nampak siarannya, nampak filmnya, nampak kisahnya. Nah, kekagumannya dengan Rasulullah di saat ada waktunya mulutnya yang berkata. Di satu sisi lagi dia mendukung Allah, teruskan ya Allah, tambahi terus kemuliaan kebesaran kepada kekasihmu ini. Lalu Allahumma salli sallallahu atau ya Rabbi salli wa sallim wa barik dan lain sebagainya bahasa itu adalah teruskan ya Allah. Lalu Allah menampakkan terus kehebatan inya semakin kagum, siang malam otaknya hatinya kagum, terpikirnya kadadah anak minta dipuji, terpikirnya kadadah anak minta disanjung. Nah, mudahan kita kayak itu agar kita sadar bahwa kita ini kededa yang harus dibangga-banggakan. Kita hanyalah membangga-banggakan orang yang patut kita bangga-banggakan. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Yalah. Insyaallah wajar anta syamsun, anta badrun, anta fid dunya imam. Wajar. Itu muntungnya ini gambaran otak dan hatinya. Sebuah gambaran yang keluar. Kagum Habib Ali dengan maulidnya, Ad-Dibai dengan maulidnya, Al-Azhab dengan maulidnya, turut ya lagi. Nah, sekarang permasalahannya, salah apa yo orang memuji Nabi? Salahnya di mana? Ini orang memuji lo Nabi pian tuh Nabi pemurah benar. Salah di mana? Ayo kau betakun. Kalau ada alasan nang bisa kuat dan menjadi pertimbangan untuk mengatakan itu salah. Ayo keluar lagi. Kalau ada, kalau sudah memuji Nabi itu puji terus, kagum tadi Pak, Masya Allah kita hebat benar Rasulullah, hebat. Kada sekadar nang model dalam apa pikiran, kalihatan nyata. Famfalaqat baidatut taswir sampai an jamalin masyhudin bil ilm. Ini kada mata kita nah, Allahu Akbar, ini siaran tentang Rasulullah sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Kagum kita, hebat Rasulullah, hebat kekasih Allah ini. Nah, sekarang aku tanyakan, orang kagum, orang memuji, salahnya di mana? Oh, hati-hati terlalu memuji karena menuhanakan. Siapa yang menuhanakan? Kadang dulu bujur juga, panglahi bujur juga. Kalau pina menuhanakan, tapi siapa? Ini bubuhan yang paling bungol dingin gak ada menuhanakan Nabi. Apalagi yang paling tambok. Ada yang menuhanakan Nabi. Basyaran la kal bashar. Wa nuran hayyaral afkar. Buhuruhu wa bahar. Ya. Nah, lalu anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur, anta misbah dan lain sebagainya. Ayo, kadang nih, ini orang bermaulid nak mukul terbang gelang, mukul terbang haram. Dauh itu gonol pada terbang. Ada salahnya tuh di mana? Ayo kita berpendaran belalamahan aja, godoh di hadapan kopi lawan berokokan. Nah, ya Allah. Nah, buka sentuh durar baca sampai habis memuji, buka diba memuji, buka al-azab memuji. Nah, sekarang cari di maulid itu adakah kata-kata yang menuhanakan Nabi Muhammad? Ada. Coba baca dulu, jangan langsung. Oh, ini salah. Baca dulu baca.
Cad lu tunggal butingan. Nah intinya memuji. Nah seandainya pujian kepada Nabi, seandainya itu luar biasa, masih lagi tertinggal pujian itu dengan kenyataan yang dimiliki oleh Sayyiduna wa Habibuna. Jauh tertinggalnya. Pujian paling puncak sekalipun jauh lagi tertinggalnya. Pujian itu kada apa-apanya dengan kenyataan yang dimiliki yang ada di kayah Nabi kita. Itu seandainya Tuhan kada menambahi rahmat lawan Nabi Muhammad, kada menambahi kemuliaan lawan Nabi Muhammad, kada menambahi, itu aja kita kok memuji sepol-polnya. Apalagi ini Tuhan hari-hari detik tiap detik menambahi terus. Nah kada kau membalap lagi di tikungan, ada kawa nang kada ditambahi aja kita kada kau membalap, apalagi ditambahi macamnya jauh tertinggal. Ayo nah ya nang coba baca maulid, baca burdah, itu muntung kita nang asal utak kita lawan hati kita nih asik memuji, melihat siaran orang nih asik, bagus, indah, bungas, hati lawan utak nih kan kagum memuji, muntung nih gatal ya nang itu nanti oh bungasnya nanti si wara apa aja nang bini, nah harus ada lagi bini juga. Enggak, muntung gatal. Ya jamalan qad tajalla fil masyarik wal maghrib. Ini muntung gatal. Sudah dikat oleh ahli qasidah pemuji Rasulullah. Ma fauqa qadri Muhammadin illa Nabi Muhammad itu tetap hamba. Nang jadi Tuhan adalah Tuhan. Nah, dikira lagi. Namun dibulik-bulik itu ada bunyi, ada rasa. Lipak. Nah, jadi Imam Ghazali dalam Ihya-nya memisalkan seperti cermin yang tidak ada lukisan dan tidak dilukis. Tidak ada lukisan dan tidak dilukis. Hendak di mukanya ini lukisan blak becongol di cermin. Ada lukisan jelas, cermin yang kenal dengan dirinya, behimat inya menolak lain unda nang melukis. Dan ini bukan ampun unda, kadadanya dia awak unda kadada nipang jurang lainnya pun orang. Nah, mudahan paham. Itu zaman Imam Ghazali. Zaman kita canggih sudah, ada lukisan, TV, bagarak. Nah. Kemudian lagi, wa ma kana kadzalika, setiap urusan hati taksuru anhul ibaratu, untuk menyebut dan mengesahkannya kada mungkin bahasa bisa menjangkau. Taksuru, taksir, kada kawa kurang kata-kata untuk sempurna membahas. Dosa ngalih kan, nyamanlah susu tuh aja, aman benar. Kayak itu aja buntung. Kayak apa nyamannya? Nyaman tipang. Nyamannya tuh kayak apa? Nyaman tipang. Kada kawa paling pandir, paling kasar, paling puncak sudah, itu pun masih kada kawa lawan kenyataan. Nyaman tipang. Bisa. Kecuali nang meminum susu hanyar. Ya, ya Jako, kita nih jangan coba-coba menilai orang dengan kita. Jangan sekali-kali. Salah pintarai. Orang udah keluar di PAL 18. Mana situ ke situ?
Melihat ikam, ikam nilai orang tuh dengan ikam, kebiasaan ikam. Wah, ini pasti betul tuh. Tuh ikam nang diisi langganan di situ. Ikam nilai orang dengan cerita ikam. Bila orang keluar di situ pasti betul tuh ikam. Kada kau luput kalau menilai orang dengan diri kita. Mun hendak bujur cek datanya. Takuni sininya. Bapak ke situ. Munjun dinya. Bujur juga. Nah, orang alih masih gaya seorang mana? Gaya seorang lagi masih di bawah. Bujur juga tadi. Maka kebetulan nih pos leteng ini kita buka. Pulang ayo. Bujur juga kajinya tuh terbuka tuh. Udah nyerba kami jinya. Padahal bujur kesahnya nih. Kada ada berdusta. Ya Allah. Nah. Luput kalau menyangka kita membawa gaya kita. Ini makhluk lawan makhluk. Ini makhluk lawan makhluk. Ya Allah. Kedusa ngaleh. Aku maaf sedikit kada bagus bependem. Ikam suahlah merasakan kajongnya bini ikam dah. Kawai merasakan asal jadi bini. Bilanya sudah jadi bebinian, tahu kajungnya bebinian. Ikam mati akal kayak apa bini itu kajung. Karena ada suahnya di bebinian. Ini makhluk lawan makhluk. Pakai fabillah. Jangan coba-coba mengesahkan Allah dengan gaya kita. Jangan. Nang fihi tadi. Ba'dahu tadi, qablahu tadi. Hadang dulu. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Tuhan mengetek di atas arsy. Hadang. Ini yang berfirman Allah. Inya mengesahkan tentang dirinya. Hadang. Jangan coba-coba mengesahkan Allah dengan gaya kita. Jangan lufut. Sampai ulama khalaq. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Istawa memang Allah istawa 'alal 'arsy, tapi la ya'lamu kunhahu illallah. Selesai. Apa garis penghalangnya? Mukhalafatuhu ta'ala lil salaf ma'arti menguasai, tapi makna menguasai cocok aja Allah tetap mukhalafatuhu ta'ala lil yadullah fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Umpimpah. Jangan coba-coba mengarti makna. Yang Allah sendiri berfirman, yadullah fawqa aydihim. Allah berkisah tentang dirinya bahwa dirinya punya tangan. Jangan otak kita memaham itu tangan yang kayak kita. Lufut. Nah, apalagi sudah penyembat. Salaf menafsirkan, khalaf menafsirkan. Ya. Nah. Apa tafsir yang menyelamatkan segalanya? Mukhadafatuhu ta'ala lil fawwidhu warum tanzihan. Satu awilhu bisa ditakwilkan yadun bimakna qudrat au fawwid warum tanzihan. Tapi tanziha mukhalafatuhu ta'ala lil Allah berisi tangan tapi kata kayak nambah huruf. Pokoknya nang tahu tangan tuh kata kayak ini lain. Makanya ada hadis Tuhan berjeriji bungul jadi. Nah, jangan ikam kata kawa memaham Allah dengan gaya ikam. Kata Imam Al-Ghazali, nyawa hendak mengarti Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa dengan sebenar-benarnya nyawa kata kawa. Itu orangnya mukhalafatuhu ta'ala lil
kedusah nang ar-Rahman alal arsy istawa, roh aja nyawa kawalah membicarakan Imam Ghazali. Roh aja artinya jangan kita menafsirkan tafsir itu dengan otak dan gaya kita. Tak salah. Iya, kita nang hari-hari kepala 18 betutoy. Langganan kita ada di situ, angsulannya aja banyak. Dibariakan. Tapi orang belum tentu seperti kita. Walaupun inya hampir mendekati sudah seperti kita. Kelakuan, tapi belum inya punya cerita. Nah oleh karena itu, ya julun bahari, abah memadahi kita, ya kan? Nak jangan bulik tengah malam, subuh bulik. Kita kada pernah mengenal, kada pernah makrifah, kada pernah paham dengan kata-kata abah. Saat kawin dan beranakan, baru terucap kata bujur jar abah bahari. Tapi pas jadi abah, hanyar makrifah, hanyar merasa, ya. Waktu lagi kakana, kada pernah nangaran penderan abah tuh levelnya kalau kita paham. Kada wah. Lagi kita kakanakan kada pernah paham non level abah. Tapi saat kita jadi abah terucap kata bujur sekalinya. Sekarang selama-lamanya kita kada pernah jadi Tuhan, tapi wajib memahami Tuhan. Maka orang yang diberi makrifah oleh Allah Ta'ala sangat luar biasa. Modalnya makrifah mukhalafatuhu ta'ala lil hawa. Bergaul dengan Allah modalnya husnudzan. Itu modal. Allahnya kayak apa? Mukhalafah. Bisa. Bapak apa gerang nang digawi sidin hari-hari ini semenyaan mengandung hikmat. Nah, husnudzan ini yang membuat kita kayak pinandu lawan Tuhan. Ayah mengerti lawan Tuhan. Seumur-umur kita kada pernah jadi Tuhan. Tapi mampu mengerti Tuhan, mampu memahami Tuhan, maka orang itu luar biasa diberi anugerah oleh Allah. Nah oleh karena itu tadi anak kada pernah ngerti dengan kuitan karena level kekanakannya. Saat dia jadi orang tua baru berucap bujur hanyar makrifatnya. Karena ia jadi abah. Dari karena itu masalah di akhir zaman, bakti kepada kedua orang tua itu adalah sesuatu yang sangat susah dan luar biasa. Terus langkah bijak jadikan solusi. Kitanya sebagai kuitan harus meridhoi akan anak kita. Dengan alasan kita pernah lagi masa muda yang kada pernah mengerti pahaman orang tua. Nah, ketika kita jadi orang tua, kita akan membayangkan kita masa muda. Terus orang kada pintar, kekanakan kita orang yang sudah pintar. Apakah orang yang kada pintar harus bakti kepada yang pintar atau yang pintar yang meridhoi kepada yang kada pintar? Kira-kira nanti cepat engkau diamalkan adalah sinang pintar meridhoi lawan nang kada pintar. Ya, jadi bila anak nakal benar bilang kada kawa, ya Allah, longor kepala mikirkan ini aja. Apa? Datangnya Allah Ta'ala. Artinya berdoa. Nak sembahyang, mucil. Nak jangan ini, mucil. Jangan ini, mucil. Tuhan, hambamu menyuruh, inya kada masih. Hambamu melarang, inya kada masih. Ulun ini menyuruh, Tuhan inya kada masih. Ulun melarang, inya kada masih juga. Ulun memaafkan dan meridhokan. Sekarang ulun datang kepada pian, harapan ulun satu, ridhoi. Maafkan inya. Apa kata Allah? Mun nyawa ridha, ulun ridha. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dalam Nasaihid Diniyah. Nah, mun sudah Allah ridha lawan anak kita, insya Allah selamat. Namun mengharap inya bakti dan menunggu kapan? Kapan?
Ya Allah, untung kalau kau ma'amalakan kayak ini ku ampusakum masih jalan. Masih. Iblis sudah menghancur baktinya anak kepada kuitan. Sekarang tugas kuitan meridhoi anak. Mun ini sawat dihancur iblis juga. Wassalam. Sebuting jalan sudah hancur, sebutingnya pula hancur pas motor kata kau lewat. Nah, itu paham nggak? Jelas lah. Nah, mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanahu an hajabaka anhu. Ini adalah nasihat lagi dari Ibnu Athaillah kepada kita. Mimma yadulluka ala wujudi qahrih. Setengah daripada tanda itu ya dulu menunjuk ka akan engkau ala wujudi qahrihi subhanah, bahwa Tuhan itu hebat dan kawabe indah. Mintu aja komarti hebat benar Tuhan tuh, kawabe indah, itu hebatnya Allah. Di antara indah dan kada hendak kawabe indah, an hajabaka anhu yadulluka ala wujudi qahrihi an hajabaka anhu annahu hajabaka anhu. Tumbang tumbalik dah guru ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Hendak benar mengingat Allah, hendak benar memusyahadakan Allah, tapi kada mau hatan Tuhan kita nih kada kawa mengingat Tuhan, kada ingat pun kita tembus dua jalan situ. Hatan kada ingat deh jer kita ini tanda Tuhan hebat, kawabe indah. Hebat kita Tuhan nih, kurang apa lagi sudah. Hebat. Siaran nampak ya sawat unda kada melihat, berarti bila sidin be indah kededak nang kawa membuka-bukanya. Hebat kita Allah Ta'ala. Jadi hatan kabul doa, kita melihat kehebatan Allah. Saat kada kabul doa, kada terdinding. Hebat kita Allah Ta'ala. Jadi kehebatan Allah tuh jangan muncul hatan kabul aja, hatan kada kabul toh. Hebat pian doa wali sudah. Kita memotokopi doa wali sudah. Doa wali sudah. Kurang apa lagi? Doanya kada malang-alang. Maka bidang wali nang memasani kita, nah bila nyawa berdoa nang kayak ini nalah gelabakan malaikat turunan mengabulkan doanya sudah mangkat tetan kada singkat bulan jadi kita nah makin kagum kita lawan Allah, makin kagum makinlah memuji. Nah hatan Allah Ta'ala belum mau menampaikan dirinya, belum mau, itu pun kisah Allah Ta'ala yang kita lihat. Allahu Akbar. Jadi kita dasar munsidin beindahna. Jadi kita tuh sebenarnya melihat Allah baik lawan melihat Allah beindah. Jadi mun hatan kada ingat tadi nak kada ingat. Jadi kita dasar nih sidin beindah. Berarti sama melihat Allah sudah. Melihat sidin beindah. Gitu kan. Gitu kan. Jadi kita mimma yadulluk, jadi dalil juga, jadi kisah juga. Apa kisah yang nampak di mata hati kita? Ala wujudil qahri, Tuhan hebat. Kenapa kehebatan Allah? Qahar, kabar indah.
Masya Allah, Masya Allah. Jadi bahasa mun beraramian kayak ini nah. Allah becungol hebat, Allah bersembunyi hebat. Maka ting ya hilang, ting ya cungol hebat di kita. Nah, jadi teruskan berjalan, jangan putus asa. Bahwa ketika Allahu Akbar, hati kita masih belum sempurna, belum kawa ingat, belum kawa musyahadah, kita sadar sesadar-sadarnya Tuhan maha hebat. Buktinya hebat harusnya melihat tapi sidin kawa bersembunyi. Harusnya melihat tapi sidin kawa bersembunyi. Jadi kita nah Tuhan nih kayak ini lagi sama sekali nah. Ya nang kedua kita harus sadar apa salah kita. Mungkin channel kada pas, mungkin nyamun radio tuh mun channelnya tuh pas suara bagus bersih, mun channel pinggir ya sedikit itu suaranya model geregesan, model dano di sini mengaji bedangdut sebelahnya pulang nya channel kada pas. Tapi mumpuk channelnya pas biasanya. Tapi hukum adat semalam sudah Allah mengaji. Yalah, satu tidak berlazim laziman. Kalau pang bila ada sebab ada akibat pasti ada. Biar ada sebab bisa aja kada nanang bisa kada tuh kita kagum jual lawan Tuhan. Lading ini mun digayatakan pagat, soalnya mah digayatakan kada pagat. Hatan pagat melihat kagaguman Allah, hatan kada pagat melihat kagaguman Allah. Kada apa-apa. Fuang tis pagat hebat pian. Dasar hebat ini mana kau bindah ladingnya landap gulunya gulu bebujuran kada patong nih mun patong ya pemegayatnya lama kada banget nah jadi kita hebat pian hebatnya di mana kau bindah. Jadi yang penting tuh kan melihat dan mengagumi Allah. Pokoknya pikiran positif aja tuh. Ya makam tadi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis lawan husnudzan. Jadi bebinian berdoa ya Allah mudahan ulun betianan ya Allah mudahan ulun betianan kada mau bangkak parut. Jadi jar kita ya Allah terima kasih walaupun pian kada memberi anak tapi pian memperlihatkan kehebatan pian. Kelihatan ulun pian hebat. Nampak jelas dia tuh hebat. Apa aja Tuhan hebatnya unda kau bindah. Ulun guyang pian kada gugur. Aturannya nih guyang pohon nah jangan buahnya wariknya aja gugur. Nih kada buah kada gugur warik kada gugur berarti kan harap benar. Jadi kayak itu tuh jadi asik lawan Tuhan tuh kada apa-apa Tuhan nih jujur jualah aja Tuhan nah. Ada apa Tuhan nejer pian kada kabak bujur jualah aja Tuhan. Bujur tuh Tuhan nah ya Allah ulun merasa nah bahwa pian kada memberi anak tapi pian memberi kehebatan pandangan pian menampaikan pian makasih ya Allah beri kami makrifat melihat kehebatan pian. Lalu saking asiknya melihat kehebatan kada keingatan lagi nang lain. Jadi kada kabul tuh jadi asik. Nah, Masya Allah, Masya Allah. Logikanya, adatnya maksudnya tak asa kabul aja Pak. Tapi kenapa kada kabul? Apa? Jangan bertakun kenapa? Kenapa yuk ya kada kabul? Nah, ada pinan itu kan? Ada paham nggak? Ujar Tuhan, unda harap. Ini. Kedingat belum kedingat. Nah mudahan. Masya Allah. Qul ya ayyuhal kafirun tuh 50 tahun sudah mengamalkan. 5 kali sembahyang. Qul ya lon qul huwallah. 50 tahun. Kenapa hari itu kada bertamu di lakum? La ana abidu ma'abatum wa la antum abiduna ma'abud wa la ana abidu ma'abatum wa la antum abiduna ma'abud wa la ana abidu ma'abatum. Jadi kita nih hatan itu tuh nah harus benar Allah Ta'ala nih menanyakan nih nah
kada ingatan apa sambungannya nih nah. Padahal 50 tahun pokok subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kuliah lah sampai cucut tuh kasap. Pasti kuliah pulangnya. Kasap cucut. Kenapa hari itu wala ana abidum ma'abatum, saat kada kawa menemukan lakum, makin dia melihat kehebatan Allah. Kawa indah. Nah cuma bila nyahatan imam masih wala ana abidum ma'abatum wala antum abiduna ma'abud wala ana abidum ma'abatum wala antum abiduna ma'abud, jadi terketabur kada boleh kecuali sidin beranai lakum dinukum waliyadin kena pulang sini kadingat ini akhir kah ada jadi jangan di ujung tontong damai main ini jongkan apalagi nanti hadangi timbul bependeran hafal kuliah ada kegampangan Allah memang yang kuasa. Allah dalil adat biar ada sebab belum tentu ada akibat. Soh bersalahan, soh kada mencongol, boleh kada jadi. Nah, jadi amunnya imam wala na'budun ma'abatum wala antum 'abidun ma a'bud wala ana 'abidun ma'abatum wala antum 'abidun ma a'bud. Takannya sidin menyiksa diri sidin juga. Pegerang kada mau minta lajari beranainya orang melajari nih kata ada mama musnuzon bertahan mungkin sidin lagi asyik memusyahadakan makna itu wala ana abidu ma'abatum wala antum abiduna ma'abud. Betang beranainya lakum tukin kasek pikirlah lakum dinukum waliyadin karena pulang sini ya menagur imam dilihat di situasi. Ndak bujuran kena kadang-kadang imam lagi hang lalu tertinggal kunut subhanallah di kita tegaran nasidin maka antara nih berdiri betul kada sujud kada anak sujud bang sudah subhanallah jemaah pikir sidin salah undani apa kunutnya aja kadingat sidin diingat kan judulnya lalu ditakur bila nak mengembalikan ingat jangan kunut sadar sidin ini menagurnya kan subhanallah kinayatun ngeleta ada maksud sama memadahkan subhanallah tuh kunut entahlah pahamlah sidin jangan diingat. Nah di sini, ya namolah datal munteng makmum nenek, kunut. Harusnya imam bila sudah kadingat juga sujud deh lagi, jangan sampai nak sujud jangan tahu moha, sujud, yang nah makmum pulang, makmum nih melihat imam sujud, syukuri. Mamalar subuh ini telaju sedikit subuh sudah mempermasalahkan itu sujud apalagi sudah dahi telapak tangan batis lintuhut anggota batis lintuhut telapak tangan mulai anggota sujud sudah napa berikit di wadah pesujudan kada boleh lagi membuliki kepada nang sunat karena sudah tegawi nang wajib. Jadi mun kepala dahi belum mano ya nang lalu bingung sih gitu. Apa salah unda aja sidin mah. Langsung
Ya Allah. Siding ja kadingat. Lain kayak not. Jadi dilihat situasi juga. Kadang-kadang orang nang tahiyat awal tuh, dan kadingat kelak dirinya subhanallah gitu. Sudah terdiri tuh jadi tetagur lagi. Bahayanya bila bebulik awas sih kan. Ini sudah tegawin wajib. Ya Allah. Bila imam sudah sujud, mandak dahi, mandak tangan, mandak lintuhot, jadi jibat istri sudah. Subhanallah. Gitu. Bangkit sidin batal. Apalagi sih suara, tawain aja sidin. Simnya. Aduh. Nah. Ittafaqat maqalatul arifina wa isyaratuhum wa mawajituhum. Telah sama pendapat, baik ucapan, baik isyarat, kata-kata yang kada terang-terangan, dan mawajid perasaan mereka. Siapa arifin? Alama dzakara, atas pahaman dzakara yang hanyar tadi disambat, mimma yadulluka ala wujudi qahrih an hajabaka anhu min bayannya ma annama siwallahi adamun mahdud, bahwa sesuatu yang lain dari Allah itu selama-lamanya tidak pernah ada kisah selama-lamanya. Nih cocokan banyak asal kadada entahlah asal kadada ada lalu ada logikanya. Kada mungkin yang kadada menjadikan dirinya, jujurlah sinang kadada ini nak maulah menjadikan dirinya, kada mungkin. Berarti bila inya kada kawa menjadikan dirinya, jangan umpat pakai kisah dulu. Seorang kada umpat begawi, kada umpat menjadikan. Tang congol, ya, congolnya ini berarti ada karena diadakan oleh orang yang sudah ada. Yang sudah ada. Kada mungkin adanya ini dijadikan oleh dirinya karena apa? Asalnya kada ada. Jarah, paham nggak? Yakin kita? Ulun ini jana. Asal kada ada. Congol ulun secara logika akal kada mungkin ulun menjadikan diri ulun. Asalnya sababnya apa? Karena asalnya kada baik. Berarti ulun kada ada kisah. Bujur kah? Mbah, terus congol nih. Ini congol nih jadi congol kenapa? Dijadikan oleh orang yang orang itu sudah ada. Kenapa inya menjadikan? Tentu inya menyiarakan kisah dirinya, bukan diri kita. Jadi wujuduna billah, wujuduna minallah. Mudah-mudahan. Nah, kada mungkin barang nih kada ada. Lalu ada, kada mungkin nang kadadan ini maulah diri. Jadi inya Adam selawasan. Dasar kada ada kisah selawasan. Selawasan kada ada kisah. Kenapa? Inya kadada asalnya. Jadi nang ada nih pang lain kisah nang kadada nih lain. Bang ada nih kisah nang mana? Kisah orang nang sudah ada. Itu nang dikisahkan di ada sini. Bukan nang kadada ini. Ini pang tetap pi ada nih. Tetap pada kadada kisah. Tetap
kullu syai'in halikun dawaman. Bukan hanyaran, ada. Hanyaran. Ada. Jadi lalu terus nang kita ini ya siaran orang. Ini kan kayak TV. Nah, siaran orang menyiarakan kisah orang. Jadi kan ada kisah seorang. Jadi TV nang alim menyadari bahwa di dalam TV itu ada siaran tentang ini dan itu, ujar TV ini lain kisah unda titik kok. Min haitsu dzatihi, dengan sekira-kira memandang dirinya yang asal, yaitu asalnya kadida bisa. Terus la yusafu biwujudin ma'allah, tidak boleh disifatkan diri nang kadeda asalnya tadi dipadahkan ada kisah ma'allah beserta kisah Allah. Nah, ini hampir kan paham aja. Nah, bertiga kitab, banyu, tiso, banyu, kitab. Kitab seperti Allah. Tiga ada dasar. Allah ada, sudah ada. Allah sudah ada. Lalu bekisah Allah nang sudah ada nih, inya ada nya, mana kisahnya? Tong, ya kan? Diadakannya nih. Nah, ini kita asalnya kita nih kadeda ya ini nih asalnya nih kadeda. Nang kadeda nih ini tidak akan pernah mencungol ada untuk selama-lamanya. Nang ada ini bukan nang kadada tadi, nang ada ini adalah diadakan oleh yang sudah ada ini. Jadi ini berhubung ke sini bukan ke sini. La yusafu biwujudin ma'allah, kada boleh diumpat-umpatakan kisahnya dengan kisah Allah. Tidak boleh. Jadi siaran nang di dalam apa? Di dalam ceramin tadi ndak lukisan subarangan ini nang di dalam ceramin tadi sahama-hama kadada kisah ceramin dilukis itu selamin dilukis ceramin kada bisa lukisan nang bujur bisa lukisan nang di luar ceramin. Nah, jadi mintu aja Tuhan ada dan nampak Tuhan itu ada dengan adanya alam semesta. Adanya alam semesta menyiarkan adanya Allah. Titik. Tidak pernah menyiarkan lain pada Allah Ta'ala. Mun lain pada Allah Ta'ala kadada nang disiarkan berarti ghairullah adamun mahbun. Masih wallah adamun mahbun. Cari aja di mana-mana nih nang nampak kisah siapa? Nang nampak. Qala ba'dul arifin abal muhaqqaqun, kadang membenarkan oleh orang yang sudah sampai ayyashhadu ghairallah, bahwa mereka memusyahadahkan, menonton, melihati kisah yang lain dari Allah. Kada dibenarkan, ditolak dan kada dipercayai oleh mereka. Pokoknya kisah-kisah seperti ini dilalahnya ilam Allah, la ilaha ghairah. Jadi mintu aja sudah, masya Allah, di kita hebat Allah Ta'ala, hebat. Kada ada kisah yang lain ada. Kenapa? Jadi kada ada lima haqqaqa hum bihi, karena sesuatu haqqaqa yang membuat dan menyebabkan mereka mantap bihi dengan sesuatu tadi. Apa sesuatu yang menyebabkan mereka jadi tahqiq nahab sampak min syuhudil qayyumiyah wa ihatatit daimumiyah, karena mereka telah melihat dan meyakini bahwa adanya
alam semesta ini mengesahkan adanya Allah. Bahasa Banjarnya orang bahari itu menyimpulkan nang ada ini kisah ada Allah itu aja. Nang ada ini kisah Allah ada. Nah, apakah Allah belukuk di sini? Mustahil. Apakah Allah iya ini? Mustahil. Ittihad kada, hulul kada. Tapi nampak biasa na TV tadi. Apakah artis belukuk di TV? Mustahil. Apakah TV iya artis? Mustahil. Tapi nampak. Apakah pencok iya bibi? Tabungas bibi pada pencok. Wa ihaqatid daimumiyah. Nah, sama. Jadi qiyamnya, qayyumnya Allah, lalu berdiri dan berhajatnya, hubungan. Jadi kisah alam ini kisah Allah itu aja. Kisah alam. Jadi melihat bergerak kisah Allah, melihat berdiam kisah Allah. Allah menggerakkan, mendiamkan, nampak benar. Kita kan ada berkisah siaran apa gerang siaran Allah mengesahkan tentang Allah. Bisa sudah. Siapa nang menyiarkan? Nang nampak nang jelas nang menyiarkan lawan kisah Allah nih Sayyiduna wa Habibuna. Wa ma'a kauni madzukir adam, saat keadaan inya sebenarnya kededa bahwa hijabun anillah. Kenapa jadi sampai kada melihat tetap lawan Allah padahal dinding kededa? Kenapa kada kelihatan Allahnya? Karena Allah bilang. Nah, ini jaka misal menghampirkan paham aja. Jadi lihai dan hebatnya Allah bisa bertajalli, bisa bersembunyi. Zahirun wa batin. Itu aja. Hebat kita Allah Ta'ala. Fa inna nas la yashhaduna inda nadharihim lil akwan illahi. Karena manusia secara umum kada memandang ketika memandang kepada alam melainkan yang ada tuh hanya kisah alam. Wala yusyahiduna mukawwinaha. Dan mereka kada tambus memandang kepada nang menjadikan itu alam. Ma'a annaha la wujudalaha. Padahal si alam ini kedada kisah. Kenapa harus dikisah-kisahkan? La wujudalah. Harusnya melihat langit kontak langsung mengisahkan Allah. Harusnya melihat iwak kontak langsung mengisahkan Allah. Kenapa? Karena nang cungol ini kisah Allah bukan kisah yang lain dari Allah. Insyaallah, insyaallah. Kita nih kasihkan lawan spion bang. Jadi kadang melihat lagi lo nak celirus dalam spion. Itu aja. Jangannya di lawan spionnya bang. Bisa juga spionnya guru lain arah. Lo campur. Jadi mon orang nampak acelenor di dalam spion tadi. Wah, sampainya kada tahu spion tuh berapa ukurannya, berapa lebarnya. Inya asik ngelihat acelenor di mana dalam. Apakah acelenor bersembunyi di situ? Mustahil. Apakah spion ya acelenor? Mustahil. Terus kelihatan. Sudah. 6. Aturannya kada ada dinding guru kada ada dinding tuh kada ada, berarti masalahnya tinggal ada yang disebut dengan qahrullah subhanahu wa ta'ala. Wal wujudu, kisah yang sebujurnya, innama huwa lahu subhanahu, bujur-bujur nang nampak kisah cerita mau kesugihan, kealiman, kehebatan dan segala-galanya cerita itu innama huwa lahu. Sudah innama babawa huwa pulang itu mun paham sudah bahasa Arab tak. Innama huwa huwal wujud lahu subhana.
hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Naik kasih tugin dulu, mudahan Allah beri taufik hidayah, mudahan Allah pahamkan. Wallahu a'lam.